Изӕртӕ хорз нын зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг Гаглойты Мадинӕ йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ бӕллыд ахуыргӕнӕг суӕвынмӕ, йӕхимӕ ӕнкъардта уыцы курдиат ӕмӕ архайдта йӕ бӕллиц ӕххӕст кӕныныл. Мадинӕ райгуырд горӕт Цхинвалы. Йӕ ныййарджытӕ Гаглойты Мурат ӕмӕ йӕ мад Гӕззаты Оля куыстуарзаг бинонтӕ уыдысты. Алы адӕймагӕн дӕр йӕ сабийы бонтӕ вӕййынц хъӕлдзӕг ӕмӕ ӕнӕмаст. Дыууӕ ныййарӕджы уарзӕгой ахасты бын куы фӕхъомыл кӕнынц, уӕд Мадинӕ иунӕг чызг кӕй уыд, уый тыххӕй йӕ уӕлдай буц кодтой. Уӕлдай хъармдӕр ахаст ӕнкъардта йӕ нанайы рдыгӕй. Уый ма йӕ ахуыр кодта хӕдзарон куыстытыл дӕр. Уӕды рӕстӕджы хистӕры адӕм уыдысты тынг хӕларзӕрдӕ. Махӕн радтой тынг хорз хъомылдзинад. Ӕмӕ нын ӕмбарын кӕнын кодтой, цӕмӕй хистӕртӕй мах гыццыл ӕфсармдзинад уа, хистӕр кӕстӕр зонӕм, кӕстӕртимӕ дӕр цӕмӕй хылгӕнӕг ма уӕм, уарзӕм. Уыйас хорздзинад нын радтой мӕ абоны боны иугай зӕгъын байдайын афтӕ ӕмӕ тӕхуды хӕрын дӕр ма буц рӕстӕг куы уаид, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ гыццыл уыцы цард феной. Мах куыд цардыстӕм, кӕрӕдзи куыд ӕмбӕрстам, кӕрӕдзи куыд уарзтам, кӕрӕдзийӕ куыд аргъуц кодтам, кӕрӕдзийӕ куыд ӕфсӕрмы кодтам. Куыд иннӕ сывӕллон, афтӕ мын арӕх нӕ цума кодтой. Фӕлӕ мӕ уӕддӕр фӕндыди, цӕмӕй исты сарӕзтаин. Мӕ моды модимӕ уыдтӕн, фылдӕр мӕ мӕ моды мод хъомыл кодта, мӕ модмӕ мӕ фыд кодтой кусгӕ. Ӕмӕ мӕ ахуыр кодта бийын, ахуыр мӕ кодта хуыйын, ӕвӕццӕгӕн, иу-ӕвдӕм къласы уыдтӕн. Гъе мӕ фыццаг хатт сахуыр кодта кӕрдзын кӕнын куыд хъӕуы, уый. Мӕхи фӕндыдис, ӕмӕ йӕм кастӕн. Ӕмӕ йемӕ ахуыр кодта. Уӕды рӕстӕджы хуыздӕр хъӕзтытӕ уыди. Сывӕллӕттӕ нӕ уыйас рӕстӕг кӕм уыди, мӕ телефонтӕ нӕм кӕм уыдис, мӕ цӕмӕй телефонты уыдаиккам. Мӕ уынг хъазыдыстӕм, бирӕ хъӕзтытӕ нын уыди, уӕдӕ нын резинкъотӕй нӕ хъазыдыстӕм, уӕдӕ буртийӕ нӕ хъазыдыстӕм, бомбинтъонӕй, классиктӕй. Хылдари фестӕм. Фӕлӕ куыд фӕхӕцӕм, афтӕ фӕстӕмӕ буфидыдтам. Мӕ фыд уыди Гаглойты Мурат. Куыста ам, Чъребайы, Горгазы. Мӕнӕн уыди ӕцӕгӕн мӕйтъал. Тынг бирӕ уарзтон мӕ фыды. Мӕ мад дӕр куы нӕ уарзта, фӕлӕ мӕ фыд уӕддӕр уыди ӕввахсдӕр. Мӕ мад та уыди Гӕззатӕй Оля куыста винзаводы технологӕй. Хъыгагӕн нал сты, фӕлӕ мын уыйас уарзондзинад радтой мӕ дӕр нӕма хъуыды кӕнын зын вайын Мӕ мад уыди тынг строг. Фӕлӕ мӕ фыд уыди фӕлмӕн. Мӕхи тыххӕй фӕзӕгъӕм, мӕ фыдимӕ мын фылдӕр иудзинад уыди. Фӕлӕ уӕддӕр куыд иунӕг сывӕллон уыдтӕн, афтӕ буц хъомыл дӕр уыдтӕн, фӕлӕ эгоист сывӕллон никуы уыдтӕн. Хӕдзары мидӕг мын уӕддӕр чумо кодтой, уӕддӕр цыдӕртӕ арӕзтой. Мады мад мын уыдис, гыццийӕ хуыдтам. Мам уыди фыдыфыд. Уый та хуынди Васили Гаглойтӕй. Мӕ фылдӕр моды модимӕ хъомыл кодтон. Мӕ уыди тынг фӕлмӕнтӕ ус. Уый хъӕрӕй мӕммӕ никуы сдзырдта, дӕ нывондӕн истӕйттӕ мӕм никуы ницы сдзырдта. Исыдӕр уӕ куы фӕнди зӕгъӕн, уӕд мӕ мӕм ӕрбадзырдта дӕ нывонд, чумо мӕнӕ мын хай оцорос, чумо мӕнӕ мын ӕрбохас. Ӕддӕмӕ дӕр емӕ цыдтӕн, озеромӕ дӕр емӕ цыдтӕн, хъазгӕ дӕр емӕ фӕкодтон. Гӕххӕттӕй сарӕзта, ралыг кодта куклатӕ. Гӕххӕттӕй ма сӕ кӕрӕдзийыл афтӕ цыдысты ӕмӕ, дам, кафгӕ кӕнынц. Дам, спортмӕ дӕ сахуыр кӕнын. Мӕ райдыдтон Заре Морозов, фӕлӕ уымӕн куыд уыди, мӕнӕн афтӕ нӕ уыди. Мӕ стыхстӕн. Мӕ айстон зӕннӕ. Изӕры мын йолхот дӕр бафарста, радзырдта мын иу аргъӕуттӕ, бирӕ аргъӕуттӕ зыдта, тынг бирӕ. Мӕ афтӕмӕй бафынӕй дӕн, фынӕй дӕр кодтон йӕ цуры. Ну, тынг ӕввахс мын уыди. Мадинӕ астӕуккаг скъола каст фӕцис Цхинвалы. Фыццаг хатт йӕ къахы скъолайы кӕртӕй куы бавӕрдта, уӕдӕй фӕстӕмӕ йын йӕ ахуыргӕнджытӕ сӕ зонындзинӕдтӕ лӕвар кодтой ӕнӕвгъауӕй ӕмӕ аскъуыддзаг кодта, йӕхицӕн дӕр ахуыргӕнӕджы професси кӕй равзардзӕн, уымӕн ӕмӕ скъоладзауӕн йӕ зӕрдӕйы баззайынц, чи йыл баузӕлы ӕмӕ йын ахуырады дунемӕ фӕндаг чи бацамоны, уыцы ахуыргӕнджытӕ. Скъолайӕ дарддӕр ма ахуыр кодта музыкалон ахуыргӕнӕндоны дӕр. Ахуыр кодтон уӕд Скъолайӕн йӕ хистӕр уыди Хъуылымбегты Тъорез. Ахӕм дыккаг адӕймаг, ӕцӕгӕн, нал уыдзӕнис. Махӕн афтӕ уыди. Скъолайы махӕн уыди тынг хорз кълас. Иуылдӕр уыдыстӕм мӕнӕ ӕмхуызонӕй галиу, ӕмхуызонӕй ӕмӕ уыдыстӕм ӕмхуызонӕй иуылдӕр активон. Ахуыр дӕр кодтам тынг хорз. Афтӕ иу дыууӕ адӕймаг искӕнӕм ӕмӕ сын уыдаид ӕртыгай нысӕнттӕ, ӕртӕтӕ нысӕнттӕ, фӕлӕ сӕ фылдӕр иуылдӕр уыдысты хорошисттӕ, чи ахуыр кодта, ахӕмтӕ. Ахуыргӕнджытӕ нын уыдысты иттӕг хорз ахуыргӕнджытӕ. Уыдонӕй иу уыди Бестауты Юра, математикӕты ахуыргӕнӕг, иннӕ Джиоева Алла Алексеевна, русскийты ахуыргӕнӕг. Стыр бузныг сын зӕгъӕм, абоны боны онг дӕр нӕ ахуыргӕнджытӕн мӕн афтӕ схъомыл кодтой, мӕн ахӕм ахуырдзинад радтой. Ӕмӕ нӕ афтӕ афтӕ нын банкъарӕн кодтой, мӕ ахуыргӕнӕгӕн уӕд уыди аргъ. Мах нӕ ахуыргӕнджытӕн кодтам аргъ. Мӕ цӕттӕ кодтам тынг ӕфсӕрмы. Мах нӕ ахуыргӕнджытӕ фӕстӕмӕ дӕр никуы фӕкодтаиккам. Хатт нын иу ӕмбарын кӕнын кодтой, къарын нын ӕй кӕнын кодтой, нӕхи дарын куыд хъӕуы, кӕм, хистӕртимӕ дзурын куыд хъӕуы, кӕстӕртимӕ дахаст куыд хъуамӕ уа. Кӕд цыдӕр нӕ фӕцыди сӕ зӕрдӕмӕ, уӕд ын ӕй куыд хъуамӕ бамбарын кӕнын кӕна де мбалӕн, де мгарӕн. Мӕ нал хатт ӕрдзырдтой мӕ ӕмгар, мӕ ӕмбал гыццылӕй. Чи вӕййы уый, ома баззайа хорз ӕмбал, мӕ хорз ӕмгарӕй. Баззадыстӕм хорз, тынг хорз ӕмбӕлттӕй. Уӕддӕр скъолайы рӕстӕг мӕнӕн тынгдӕр адджындӕр у. Охоттӕм дӕр цыдыстӕм, уӕды рӕстӕджы-иу макулатурӕ ӕмбырд кодтам, уӕды рӕстӕджы металлолом ӕмбырд кодтам, уӕды рӕстӕджы уыди пионертӕ, ӕмӕ-иу нын уыди слеттӕ, костертӕ. Иу хатт нӕ кодтой Къостайӕн йӕ гуырӕнбон уыди, мӕнӕ уырдӕм дӕр акодтой, мӕнӕ нӕ фенын кодтой Нарыхъӕумӕ, куыд царди Къоста, цы цахӕм хӕдзар ын уыди. Скъолайы рӕстӕг тынг бирӕ хорздзинӕдтӕ нын фенын кодтой, уӕдӕ цалынмӕ райдыдта хӕст, уӕдмӕ. Цыдтӕн музыкӕмӕ, фортепианомӕ. Уыдис мын фортепианойы ахуыргӕнӕг уыди, гуырдзиаг мыггаг уыди Церадзе. Тынг дзӕбӕх адӕймаг уыдис. Джабиты Марина нын уыдис, Ирина. Тынг дзӕбӕх ахуыргӕнджытӕ уыдысты хормӕ, сольфеджиойӕ. Мӕ ӕвӕццӕгӕн уыцы ахуыргӕнджыты тыххӕй тынг бауарзтон зарын. Тынг. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди. Мӕ тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ дирижирование. Афтӕ тынг уыцы ахуыргӕнджытӕ мӕ уыдонмӕ гӕсгӕ мӕ хохыл дарддӕр уыцы хохыл уыдтӕн ӕз дӕр, цӕмӕй сывӕллӕттимӕ куыстой. Скъола каст фӕуыны фӕстӕ ӕвзонг чызг йӕ ахуыр адарддӕр кодта Цӕгат Ирыстоны музыкалон ахуыргӕнӕндоны. Фӕстӕмӕ йӕ райгуырӕн зӕхмӕ ӕрыздӕхгӕ бацыд уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон педагогон институтмӕ, ахуыр кодта нӕзивӕгӕй, тырныдта хорз зонындзинӕдтӕ райсынмӕ. 40 азы фӕахуыр кодтон мӕ фӕдӕн сабидӕтты кусӕгӕй, цӕмӕй куыстой музыкалон ахуыргӕнӕгӕй. Уӕд уыди хӕсты рӕстӕг, ам уыди змӕст. Мӕ уым та афтӕ нӕ курсы уыдыстӕм иуылдӕр сӕ фылдӕр ӕрцӕвгӕ Уым дӕр афтӕ ссардтон бирӕ хорз ӕмбӕлттӕ, тынг бирӕ. Абоны боны онг дӕр тосимӕ алыхатт дӕр дзурӕм. Ерын нын куыд фӕзӕгъын байдӕн, хорз у мӕнӕн интернет ис мӕ адӕймаг кӕрӕдзи ссарын байда. Тынг уарзтон сывӕллӕтты. Мӕм афтӕ баззад абоны боны онг дӕр. Сывӕллӕттимӕ кусын мӕ фӕндыди тынг. Фӕлӕ мӕ фӕндыди, ну, цӕмӕй уыдаин дохтыр. Фӕлӕ гыццылӕй, ну, тарстӕн тугӕй. Ӕмӕ мын мӕ мад афтӕ, дӕ бон дам не суыдзӕни кусын. Мӕ нал бацыдтӕн ай тыххӕй. Мӕ хин куы ахъуыды кӕнын байдауын, ӕвӕццӕгӕн, херын равзӕрстаин уыцы хох. Дохтыры хох равзӕрстаин. Фӕлӕ уый дӕр сывӕллӕттимӕ уыд, сывӕллӕттимӕ уыди алыхатт дӕр уыдтон. Мӕ сомбон, мӕ фидӕн алыхатт дӕр уыдтон сывӕллӕттимӕ. Сывӕллӕтты цур сывӕллӕттимӕ архайгӕйӕ. Афтӕ мӕм касти, мӕ сывӕллонимӕ хистӕр куы архайы, уӕд дзы исы уыйас хорздзинад сывӕллонӕй уыйас позитивон ахаст. Нӕ мӕ дын зын куы уой, уӕддӕр уыдонӕн сӕ цӕстӕнгасмӕ куы бакӕсай, сӕ бахудтмӕ куы бакӕсай, сӕ хъӕлдзӕгдзинадмӕ куы бакӕсай, куыд хъазынц, демӕ сӕхи куыд дарынц, уӕд дӕм цӕрын ӕрцӕуын байдӕм, ӕмӕ дӕ бирӕ цыдӕртӕ ферох вӕййын байдӕм, сывӕллонмӕ куы кӕсын байдӕм, уӕд. Йӕ диплом йӕ къухы куы бафтыд, уӕд куыстуарзаг чызг райдыдта йӕ царды сӕрмагонд фӕндаг агурын. Кусынмӕ бацыд сывӕллӕтты рӕвдауӕндонмӕ музыкӕйы ахуыргӕнӕгӕй. Цардӕм йӕ мидбылты бахудт ӕмӕ ӕрвылрайсом дӕр зӕрдӕрайӕ тырныдта йӕ куыстмӕ. Сабиты рухс цӕсгӕмттӕм кӕсгӕйӕ-иу дзы ӕрбайрох сты цыфӕнды зындзинӕдтӕ дӕр. Ахуыр фӕдӕн, дарддӕр ӕрцыдтӕн фӕстӕмӕ. Цхинвалмӕ. Райдыдтон стӕй фӕстӕ кусын ам сабидоны музыкалон ахуыргӕнӕгӕй. Ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕриддӕр ахуыр кодтон скъола райдайгӕ ӕмӕ институтӕй фӕугӕйӕ, иу адӕймагӕй дӕр афтӕ нӕ зӕгъдзӕн, ӕмӕ мын ӕвзӕр ӕмбӕлттӕ уыди, кӕнӕ мын ӕвзӕр ахуыргӕнджытӕ уыди. Уӕддӕр сӕ фылдӕр мын уыдысты хистӕр карӕн ахуыргӕнджытӕ. Ӕмӕ сӕ горӕт гыццыл у, мӕ цолкӕй дӕр зонӕм. Фӕлӕ нын мӕнӕ уыцы цохурод нын радтой, ӕз ӕй зӕгъдзынӕн, афтӕ мын тынг хорз ахуырад радтой. Мӕ нын ӕй бамбарын кӕнын кодтой, хоть ма зӕгъон, куыстон сывӕллӕттимӕ, зыдтон ӕй, куыд хъӕуы кусын сывӕллӕттимӕ, уӕддӕр. Фӕлӕ нын уыдон дӕр тынг бирӕ ног цыдӕртӕ нын бацамыдтой, кӕцытӕ мӕнӕ херын, ацтӕккӕ мах, мӕхуыдтӕг мӕ куысты пайда кӕнын. Уым психологию дӕр нын уыди, педагогикӕ дӕр нын уыди, методикӕ дӕр. Мӕ цофтӕ иулимӕ куы сисӕм, уӕд нын тынг хорз ахуырдзинад нын радтой. Ӕцӕгӕн, сывӕллон йӕхӕдӕг дӕр куы фӕнды ахуыр кӕнын, мӕ йын интерес куы уа, уӕд уӕд ӕй фӕнддзӕнис, цӕмӕй фылдӕр базонат, фылдӕр йӕхиуыл бакуса, фылдӕр ногдзинӕдтӕ райса. Тынг бирӕ уыдыстӕм нӕ курсы, алкӕмӕй фылдӕр уыдыстӕм мах. Мӕ иу дӕр уыдысты сылгоймӕгтӕ. Мӕнӕ уыди иу нӕлгоймаг. Мӕ мӕгуыр дыууӕ азы немӕ фӕхуыр кодтон мӕн стиохди. Иппӕт сылгоймӕгтимӕ дам мӕ бон нӕу. Мӕн стиоцудис. Афтӕ иуылдӕр уыдысты, уыдон дӕр уыдысты, афтӕ хистӕр карӕн сылгоймӕгтӕ сӕ фылдӕр. Иу дыууӕ чызг нӕм уыди, кӕцытӕ гыццылтӕ уыдысты. Мӕнӕн уыдысты махӕн куыд мӕнӕ нӕ гыццыл сывӕллӕтты фӕцӕм кастысты, мӕнӕ цъиуджын кокня цъиуты фӕстӕ куыд сӕ афтӕ цыдыстӕм, мах дӕр сӕ фӕстӕ, цӕмӕй нын ма кӕдӕм ма зилой, ма кӕдӕм нын ма лидзой, цӕмӕй сахуыр кӕной, цӕмӕй сӕ сомбон уыдонӕн дӕр арӕзт уа. Ма бирӕ чидӕртӕ кусы сабидӕтты, Ленингоры дӕр дзы кусы, Цъунары дӕр дзы кусынц, ам дӕр. Фыццаг ӕрбацыдтӕн 11-ӕм рӕвдауӕндонмӕ, бацыдтӕн кусынмӕ музыкалон ахуыргӕнӕгӕй, стӕй дзы фӕкуыстон 3 азы ӕмӕ ахуыстӕн хъомылгӕнӕгӕй уыцы рӕвдауӕндоны фӕстӕмӕ. Семӕ зарын байдайын. Нӕддӕр музыкалон занятисын куы вӕййын байдайын, уӕд алхатт дӕр уым вӕййын байдайын. Семӕ зарын, семӕ кафын, семӕ архайын. Уӕддӕр фыццаг дӕр афтӕмӕй бацыдтӕн кусӕгӕй музыкалон ахуыргӕнӕгӕй, мӕ мын абоны боны дӕр баззади ӕви. Фӕнды мӕ байдау, цӕмӕй хуыздӕр уой, фӕнды мӕ байдау, цӕмӕй сӕ ныййарджытӕн хуыздӕр фенын кӕной сӕ утренниктӕ. Фӕллайын байдонц, уой зонын ӕй. Кӕмдӕр ма гыццыл тӕрсгӕ дӕр кӕнын байдонц. Ну, в кавычках тӕрсгӕ мӕн афтӕ, фӕлӕ. Уӕддӕр райсомӕй куы рбацӕуын байдон куыстмӕ, кӕсӕртӕ уынгы куы вӕййын бойхъуыд мӕ мигой лидзын байдонц. Мыл хъӕбыстӕ кӕнын байдонц, уынын мын кӕнын байдонц, цы дзабыртӕ, мӕнӕ мӕ мад ног дзабыртӕ бахатта, мӕ там нерын ног къобайы, мӕнӕ ма мӕм ӕрбакӕс игрушкъомӕ мис. Кабинеты ӕз бирӕ никуы фӕбадын байдон. Агурын мӕ байдонц иуылдӕр къордты. Кӕцы къорды та дӕн херын, кӕм та дӕн херын. Хӕмӕ сывӕллӕттимӕ ӕнцондӕр. Адӕймаг йӕ зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр професси куы равзары, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕкусы зӕрдиагӕй. Рӕвдауӕндонӕг снысан кодтой директорӕй йӕ хорз куысты тыххӕй, уӕд йӕ уӕхсчытыл ӕрынцад стырдӕр уӕз, фӕлӕ фӕллад цы уыд, уый нӕ зоны. Фӕзӕгъы, зӕгъгӕ, хъомылгӕнджытӕ хъуамӕ хӕссой уӕлдай бӕрндзинад, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц хӕрзӕгъдауыл, ӕхсӕнадон цардыл. Фыццаг хатт куы бацыдтӕн нӕ нымӕ коллективы биос нӕ зыдтон, ӕмӕ мын уыди зын. Уӕды рӕстӕджы сывӕллӕттӕ ӕндӕрхуызон сывӕллӕттӕ уыдысты. Хӕст дӕр федтой, уыдис чехамтӕ кӕсытӕ федтой хӕстмӕ. Сӕ цӕстӕнгас уӕддӕр алхатт дӕр цӕхӕртӕ кодта, худгӕ ӕмӕ хъазгӕ цыдысты. Мӕнмӕ хевӕд ӕрбахордтой хистӕр къорд, ӕмӕ уыдысты тынг бирӕ. Хевӕд уыди зын уымӕй, уӕд рацыди ног программӕ, райдыдтой кусы малусӕг программӕ. Мӕ нымы хъомылгӕнджытӕ дзӕбӕх нӕ зыдтой, мӕнӕн зынгонд уыди. Фӕлӕ нӕ заведующий, сӕргълӕууӕг, нӕ методист бадтысты мӕнимӕ куыстой, мӕнӕн ӕмбарын кӕнын кодтой. Ӕмӕ йӕ бамбӕрстам, мӕ бон у зӕгъын афтӕ, мӕ бузныг Битарон Зоя Александры чызгӕн. Уыцы программӕ фӕрцы нӕ сывӕллӕттӕ иронау хуыздӕр райдыдтой дзурын. Ӕмӕ хъомылгӕнӕгӕй куы райдыдтон кусын, уӕд хъусинӕгтӕ нын алхатт бирӕ уыди. Занятитӕ хъӕуы, сывӕллӕттимӕ ныв кӕнын хъӕуы, аппликаци хъӕуы аразын, лӕгуыст хъӕуы аразын семӕ. Ма нӕхуыдтӕг дӕр нӕхиуыл дӕр куыстон фылдӕр, уӕд уый тыххӕй ма офтӕ зӕгъун ма ныв кӕнын иттӕг хорз зыдтон нӕ зӕгъдзынӕн, уый тыххӕй ма уыцы хохыл фӕуд мӕн ницы уыдис. Фӕлӕ уӕддӕр нӕхи куыстон. Ӕцӕг мӕм хорздзинад дӕр ис, семӕ дӕр ӕвзаг у, кӕмӕ дӕр уорын. Вӕййын дзы бойдо куыннӕ хъыгогӕн, дзы вӕййын бойдо кӕмдӕр цыдӕр нӕм боргӕдзинад, ну ӕндӕр гӕнӕн дзы нӕй. Фӕлӕ уӕддӕр олходдӕр кӕрӕдзи бомбора. Ма уый тыххӕй мӕ коллективӕй тынг буц дӕн. Ма уый тыххӕй ма мӕн ӕмборынц, мӕ строгидзинад дӕр мын ӕмборынц, мӕ хӕлазӕрдӕ дӕр мын ӕмборынц, мӕ нӕ дзы пойдо кӕнынц. Уымӕй зонынц ӕй, кӕм хъӕуы бахудын, кӕм хъӕуы ахъазын. Куы абарӕм уӕды рӕстӕгмӕ херыны рӕстӕг, уӕд ерын зындӕр у. Нӕ зонын, цӕй тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, ныййарджытӕ дӕр ӕндӕр карӕн сты, ӕви ацы цард ахӕм у ӕмӕ нӕ цард цӕуы лидзгӕйӕ. Тагъд кӕнӕм, тагъд кӕнӕм, ма кӕнӕм, тагъд кӕнӕм, бӕрӕг нӕу. Мӕ хъыгагӕн, ныййарӕгӕн ацытӕккӕ бирӕ ныййарджытӕн нӕ фаг кӕны. Ма кусынц, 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 цӕмӕй сӕ кӕстӕртӕн цух ма цӕуой. Ма кӕмдӕр кӕстӕр аззайын байдайы, гыццыл дӕр мын афтӕ ныййарӕгӕй уарзтӕй цъус гыццыл фӕцух вӕййын байдайы. Ерын сабидоны уарзтдзинад дӕттынц, хъомылгӕнджытӕ куы нӕ дӕттынц, уӕдӕ куыд у, райсомӕй изӕрмӕ кӕм сты. Фӕлӕ ныййарӕгӕн уӕддӕр ӕндӕр тых и, ныййарӕгӕн уӕддӕр ӕндӕрхуызон ахасти. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ ныййарӕг йӕ сывӕллонӕн фылдӕр рӕстӕг хъуамӕ дӕтта. Зонын ӕй, зын рӕстӕг у, тынг зын рӕстӕг у, ӕмбарын ӕй. Куыстытӕ нӕм нӕй, бирӕтӕ тынг тыхсынц, ой, зын цард у. Фӕлӕ нӕ сомбон сты нӕ кӕстӕртӕ. Мӕ сын херын ацытӕккӕ мах фидар куы нӕ фӕлӕууӕм, мӕ сыл фидар куы нӕ фӕхӕцӕм, уӕд дӕ сомбон зын уыдзӕни. Херын фесты сывӕллӕттӕ, ма ацыдысты мӕнӕ скъоламӕ. Мӕ тынг арӕх ӕрбауайын бойынц мӕ намысы сывӕллӕттӕ. Тынг арӕх. Ма агурын байдонч сӕ хъомылгӕнджыты, мӕ мамӕ дӕр ӕрбалидзын байдонц, атыхсын мыл байдонц, мӕ сӕ ӕстӕм нордӕм фӕнды. Хорз ӕнтыстытӕ сын ис, ахуыр ӕвзӕр нӕ кӕнынц. Ерын сывӕллӕттӕ алцӕмӕй дӕр иттӕг ифтыгъд нӕ уыдзысты. Чи ныв кӕнын уарзы, чи математикӕ уарзы, чи лыгызт уарзы, чи кафын уарзы, чи зарын уарзы. Ма дзис у, ерын махӕн Артур Джиккаев ардӕм нӕм цыдис шахматтӕй, уый иттӕг хорз сывӕллон. Кафтӕй дӕр афтӕ, зардӕй дӕр афтӕ. Ма афтӕ бирӕ ма дзис, ну бирӕ сты. Кӕцытӕн хорз ӕнтыстытӕ ис. Мадина зӕрдӕрухс у бинонты царды дӕр. Йӕ цард баиу кодта Дзӕгъиаты Сосланимӕ. Схъомыл кодтой ӕмӕ царды сӕ бынат ссардтой се ртӕ хъӕбулы дӕр. Ӕнгом бинонтӕ сӕ зӕрдӕ райы куыд сӕ хъӕбултӕй, афтӕ сӕ хъӕбулы хъӕбултӕй дӕр. Ӕртӕ сывӕллон мын и, дыууӕ лӕппу ма иу чызг. Дыууӕ лӕппутӕн дӕр ис бинонтӕ. Хистӕр лӕппуйӕн и гыццыл чызг. Мӕ чызг у студенткӕ, ахуыр кӕны нӕхи институты, факультет психология, цыппӕрӕм курсы ис. Лӕппутӕ та кӕнынц кусгӕ. Иу дзы кусы ОМОН-ы, иннӕ та кусы ППС-ы. Сӕ фыд лӕппутӕм карз ахаст дӕр дардта, цалынмӕ фӕлӕгтӕ сты. Уӕддӕр фыд фыд у, уӕддӕр лӕппуйы хъӕуы фыды къух. Хо, фӕлӕ ерын та у мбал. Ӕвӕццӕгӕн, мад мӕ фыд хъуамӕ кӕрӕдзийӕн зоной барын. Сӕ куыстытӕ хъуамӕ кӕной иумӕ. Ма цӕмӕ хицӕн кӕной нӕлгоймагы куыст, уый та сылгоймагы куыст у. Кӕд кӕрӕдзимӕ цӕуылдӕр фӕхъыг вӕййын байдайынц, уӕддӕр ӕй хъуамӕ сӕхи ӕхсӕн райхалой, хъуамӕ сӕхи ӕхсӕн баззайа. Сывӕллӕттӕ хъуамӕ макуы уыной, сӕ мадмӕ сӕ фыд кӕрӕдзимӕ хыл кӕнынц, хъӕрныхас кӕнынц. Уый тыххӕй ма сывӕллонӕн йолхуыддӕр йӕ зӕрдӕйы баззайын байдайы. Зӕгъын байдайын ӕз афтӕ, мӕ сывӕллӕттӕн дӕр загътон афтӕ, бинонтӕ ӕркодтон. Мӕ сымахӕн хъуамӕ уа уӕ бинонтӕн уӕхи ахаст. Махмӕ хъуамӕ ма кӕсат. Мах куыд махӕн цы хуызӕн ахаст уыди, хорз уыди, ӕвзӕр уыди, цахӕм уыди, фӕлӕ уын хъуамӕ уа уӕхи ахаст. Уый у уӕхи бинонтӕ. Уӕхуыдтӕг хуыздӕр зонут, кӕрӕдзи мидӕг куыд хъуамӕ уат, уӕ кӕстӕры куыд схъомыл кӕнат. Мадмӕ фыды ныхасмӕ куы нӕ хъуамӕ хъусой, фӕлӕ уӕддӕр мӕнӕн ахӕм хъуыдымӕ Бинонтӕ куы уой, уӕд хъуамӕ сӕхи сӕрызондӕй хъуыды кӕной, ма хъуамӕ макӕй ныхасмӕ ма хъусой. Ӕддейӕ дын чидӕр цыдӕр загъта, куыддӕр ма кӕрӕдзи ныхас хъуамӕ бада, ма куы нӕ хъусай искӕй ныхасмӕ, уӕд дӕ цард хуыздӕр цӕудзӕнис. Ӕмӕ ма хауимӕ дӕ царды хабӕрттӕ хъуамӕ ӕддӕмӕ ма цӕуой. Хорз у, ӕвзӕр у, уӕддӕр ӕй хъуамӕ хӕдзарӕй ӕддӕмӕ ма хиза. Уарзын аразын хӕринӕгтӕ. Адджинӕгтимӕ нӕ дӕн тынг дружный, куыд фӕзӕгъы, фӕлӕ хӕринӕгтӕ уарзын аразын. Фӕлладӕй ма рбацӕуын, фӕллад ма уон, уеддӕмӕ мын вӕййы цыдӕр ног саразон, цыдӕр та ног фенон, халамо цыди ногӕй телефонмӕ бахизын, фенын, халамо йын ӕз саразон мӕхуыдтӕг дӕр, куыд мын рауайдзӕни, куыд уыдзӕнис. Уарзын змӕлын именно мӕнӕ кухняйы уарзын архайын. Цы хъомылгӕнӕг сывӕллӕтты нӕ уарзы, мӕ цы хъомылгӕнӕг сывӕллонимӕ йӕ бон ма у сывӕллоны хуызӕн, уыцы хъомылгӕнӕгӕн сабидон ницы хъуыддаг и. Уый тыххӕй ма раст мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ у, мӕ институт дӕр фӕвӕййын байдам, университет дӕр, ну, ноджы уӕлдӕр оцӕуын байдам, фӕлӕ практикон куыст ӕндӕр у. Мӕ хъомылгӕнӕгӕн куы уой уарзондзинад сабимӕ, уӕд йӕ практикон куыст дӕр хуыздӕр ацӕудзӕни. Мӕ цы нӕ зона, уый бирӕ хуыздӕр ратдзӕни сывӕллонӕн. Уый тыххӕй мӕ уарздзӕни кусын йемӕ, фӕнддзӕн ӕй, цӕмӕй йын фылдӕр бацамона, ӕмӕ ма йын фӕстӕмӕ дӕр сывӕллон куы дӕтта уыцы уарзондзинад хъомылгӕнӕгмӕ, уӕд уый иттӕг хорз уыдзӕни, уӕд йӕ куыст дӕр хуыздӕр ацӕудзӕни. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сабитӕ лидзысты сабидонмӕ хъазгӕ, худгӕ ма тырндзысты, цӕмӕй тагъддӕр бацӕуой йӕ хъомылгӕнӕгмӕ. Уый тыххӕй ма абон цы уыдзӕни, уый ничи зоны, сом дӕр цы уыдзӕни, уый ничи зоны. Ма хай тыххӕй хъуамӕ алы хатт дӕр хъуыды кӕной, дӕ зӕрдӕйы ӕвзӕрдзинад хъуамӕ макуы уа. Макӕмӕн ма хъуыды кӕн, искӕмӕн ӕвзӕр у, афтӕ зӕгъой, мӕнӕ уымӕн хорз цӕмӕн у, мӕнӕн та ӕвзӕр цӕмӕн у, кӕнӕ мӕнӕн ӕвзӕр у, уымӕн хорз цӕмӕн хъуамӕ уа. Зависть это уый тынг ӕвзӕр хъуыддаг у, тынг. Кӕд дӕ бон кусын у, дӕ бон архайын у, уӕд хъуамӕ кусай, архайай. Ӕмӕ куыд фӕзӕгъын байдайон, алкӕмӕн дӕр зӕгъын байдайӕм афтӕ, фыццагдӕр амондджын дзинад, нӕниздзинад, мӕ адӕймаг нӕниз куы уайы, уӕд йӕ бон алцыдӕр уыдзӕни. Мӕ йӕ адӕймагдзинад хъуамӕ ма фесафа, мӕнмӕ гӕсгӕ. Цыфӕнды зын цард ма уӕддӕр дӕ адӕймагдзинад хъуамӕ ма фесафай. Уый тыххӕй ма бирӕ хӕттыты мӕн афтӕ фӕзӕгъын байдайынц, абон дам ӕз кусын, мӕнӕ ну, сӕргълӕууӕгӕй кусын, нӕ, мӕ абон ӕз дӕн тыхджын, мӕ афтӕ хъуамӕ мачи хъуыды кӕн, абон дӕ, ой, сомбон та чи зоны, мауал уой, фӕлӕ дӕ адӕмы хӕрзуӕг хъуамӕ алыхатт дӕр уа. Мӕй тыххӕй хъуамӕ хъуыды кӕнай. Мӕ фыд афтӕ фӕдзырдта, цалынмӕ, дам, искӕимӕ, дам, куы хыл кӕнат, дам-иу ахъуыды кӕн, цы, дам, зӕгъдзынӕ, ууыл, цӕмӕй, дам, сомбон йемӕ куы бафидадтам, дын зын ма уа дӕ ныхӕсты тыххӕй. Мӕ, дам, дӕ зӕрдӕ дӕхиуыл ма бахуда, мӕ, дам, зӕвӕт в порыве злости цыдӕртӕ загътон. Ӕмӕ ма, дам, ибон мой дӕсмӕ, мадам уӕдмӕ дӕ маст ацӕудзӕни. Мӕ мӕ зӕрдыл лӕууы хотӕгӕ ныхӕстӕ. Тынг ромӕсты вӕййын бойдам ӕмӕ фӕндын бойдау цыдӕртӕ зӕгъын, фӕлӕ нынныхъуырын бойдауын. Уый тыххӕй нӕ мӕ мӕ бон нӕу. Нӕ. Уый тыххӕй мӕ мӕни кӕстӕртӕ, ис мын кӕстӕры кӕстӕр, ис мын бинонтӕ, ис мын хӕстӕг хион ӕмбӕлттӕ. Мӕ цынӕфӕлтау сомбон ӕддӕмӕ рахизон. Ма мын исчи мӕ нофтӕ уӕлӕнгай салам радта, мӕстыйы салам. Фӕлтау ӕй абон нынныхъуырдзынӕн, фӕлӕ сом та мын адджын салам ратдзынц. Мадинӕ нӕ дызӕрдыг кӕны Иристонӕн кӕй схорз фидӕн, уымӕн ӕмӕ нӕ сомбоны сты нӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ ахӕм кӕстӕртӕ цы зӕххы рӕзынц, уымӕн фесӕфӕн нӕй. Йӕхицӕн та йын нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц видигӕ хъарутӕ ӕмӕ стыр ӕнтыстытӕ йӕ дарддӕры цард ӕмӕ куысты.